Республика уй-хирӗсенче ҫураки вӗҫленсе пырать. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен самай пысӑк. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 194 000 ытла гектар ҫинче ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акнӑ. Кӗрхисем шӑтман вырӑнсене вӑрлӑхпа шуратнине шута илес пулсан, пурӗ ҫуракие 80% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗк, Етӗрне, Патӑрьел, Элӗк районӗсенче ҫураки вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе республикӑра 562 хуҫалӑхра ака пӑтти ҫинӗ. Елчӗк районӗнче ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 21 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Патӑрьелсем хӑвалаҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи кӑтарту 16 000 гектарпа танлашать. Вӑрнарсемпе Патӑрьелсем вӑрлӑх валли 1277 гектар ҫинче куккурус акнӑ. Пӗлтӗр ӑна 1 000 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ пулнӑ. Ҫӗрулми лартассипе пур районта та тӑрӑшаҫҫӗ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен 2 хут пысӑкрах. Хальлӗхе ку ӗҫе 3 000 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре ҫу туса илмелли культурӑсем ҫитӗнтересси вӑй илсе пырать. Тунтикун тӗлне ҫакна 18 000 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Рапс тата сарпӑрҫа акасси халех пӗлтӗрхи кӑтартуран иртсе кайнӑ. Республикӑра 334 хуҫалӑхра 83 000 ытла гектар ҫинче кӗрхисене тӗрӗсленӗ. Тишкернӗ лаптӑксен 61% пӗтнине палӑртнӑ. Шар курнисем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, саккунпа килӗшӳллӗн республикӑра синкерлӗ лару-тӑру пулнине пӗлтернӗренпе 30 кун иртиччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Хальлӗхе ҫакна Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем, Тӑвайсем ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.